Peb los haus khais mus, hnab khais mus uas kuv siv hnub no no ces nws yog hnab ntawm no na, yog hnab kav kiwi os. Ces yuav siv lub tais ntawm no coj los yeem os. Yog hais tias peb haus ib tais khais mus li ntawm no xwb no ces peb yeem lub tais no plaub tais dej na. Ho yog hais tias nej haus ib los khais mus no ces nej rau yog plaub los dej os, ces nws thiaj li haus os. Ces muab plaub tais dej no coj mus hau kom nws npau npau los yog coj mus rhaub kom npau npau, ces mam li hliv cov khais mus rau khais mus thiaj li tsis tawg na. Thaum uas hliv cov khais mus ntawm no ces peb yuav hliv ib tais na, vim rau qhov peb rau plaub tais dej ces yuav hliv ib tais khais mus os. Thaum rau rau hauv li no lawm no ces kuj do me ntsis kom cov khais mus no txhob sib sib nplaum thiab los yog tias txhob khub qab thiab na. Thaum uas muab do cia li no lawm no ces muab hau cia pab mam li 15 nas this os, tab sis mas txhua txhua 10 nas this no ces yuav coj los ntxeev ib lwm na. Ces thaum uas peb hau tau li 20 nas this lawm, ces muab hau li ntawm no kom tau li 20 nas this los yog hais tias tseem kuaj peb cov khais mus nws yuav pib siav na. Ces thaum uas hau tau 20 nas this li ntawm no lawm, muab lub hau khwb cia hau 20 nas this li ntawm no lawm no ces nws yuav laib cov khais mus nplaum nplaum li ntawm no. Ces thaum uas nws laib cov khais mus nplaum nplaum li ntawm no lawm no ces mam li tua qhov cub los yog hais tias tsaws lub lauj kaub os. Thaum uas tsaws lauj kaub no ces yuav muab lub hau los khwb cia, cia pab mam li 10 nas this na, muab lub hau coj los khwb cia 10 nas this peb mam li coj mus tsaug dej os. Tom qab uas 10 nas this lawm no ces yuav tau cov khais mus zoo zoo nkauj li ntawm no. Thaum uas tau cov khais mus zoo zoo nkauj li ntawm no lawm no ces peb mam li coj mus tsaug dej au cov khais mus lawm xwb na. Ces cov khais mus nws thiaj li tau cov zoo zoo nkauj, nws tsis tawv thiab nws thiaj im nab os. Kuv cov ntawm no no ces nws twb yog cov khais mus qub lawm ces nws kuj tsis tshua muag muag heev lawm thiab. Ces yog tias nej tho hnab tshiab tshiab nej ua tas li no ces nws yuav tau cov khais mus uas muag muag zoo zoo nkauj cuag li na. Ces muab ntxuav dej muab yaug dej li ntawm no kom tau cov khais mus xaim xaim coj los ces mam li muab cia os. Muab tsaug dej li ntawm no kom ob peb lwm kom nws cov nplaum nplaum no yom, kom nws cov kuaj nplaum nplaum ntawd los kom tas, ces peb mam li muab rau hauv lub tais peb mam xej nab tas rau na. Seb thaum uas hau tas mas nws yuav tau cov khais mus zoo zoo nkauj li ntawm no. Ces thaum uas tau cov zoo zoo nkauj li ntawm no lawm no ces peb muab rau hauv lub tais lawm xwb os. Thaum uas tau li no lawm no ces muab hliv rau hauv lub tais na. Hliv rau hauv lub tais li ntawm no no ces peb mam li muab nab tas los rau os. Nab tas no ces nyob ntawm koj seb koj nyiam qab qab zib no ces koj rau ntau ntau xwb, tab sis pab li mas ntawm no no ces kuv yuav rau li pab mas ib khij nab tas na. Thaum uas muab cov nab tas coj los hliv rau li ntawm no lawm no ces muab do do xwb os. Koj phaj nyam do ib pliag ces cov nab tas no nws yuav yaj nrog cov khais mus tas lawm os, ces nws yuav tau cov khais mus uas koj noj qhuav xwb los qab qab, ho yog koj muab coj mus rau nrog koj cov dej nab paj los nws haj yam qab na. Ces muab do li ntawm no kom nws yaj zoo zoo nkauj li ntawm no lawm xwb os, ces muab khwb cia los yog hais tias muab cia es coj pem ua muag lawm xwb na. Nws yuav tau cov khais mus zoo zoo nkauj li ntawm no ces muab khwb cia lawm xwb os. Thaum uas tau li ntawm no lawm no ces peb mam li los mus rhaub ua kua nab tas na. Kua nab tas no ces kuv yuav rau dej tag nrho yog 200 ml los yog hais tias rau dej yog ob khij os. Rau ob khij no ces mam li rau plaub khij nab tas na. Rau ob khij dej ces rau plaub khij nab tas no ces nws yuav tau tus xub uas khiab khuab tshaj plaws li os. Vib thim uas hau kom koj cov nab tas ne os, ces nws yog tus xub ua pob kws na, ua kua pob kws los yog hais tias ua nab noom xas lis os. Ces yuav tsum siv cov pob kws uas lawv hau hau muag nram taj laj na, tsis yog cov pob kws phas uas peb pub pub qaib pub npua ntawd. Muab tes kom huv huv thiab muab coj mus ntxuav kom huv huv ces mam coj los hlais os. Muab hlais ntawm no no ces hlais ib yam li nej txawj hlais los yog hais tias hlais kom loj loj me me los tau na, tab sis mas hlais li ntawm no phwj rau qhov tias peb coj mus hau peb coj mus zom no thiaj li yooj yim na. Cov kua pob kws ntawm no no ces nws qaub sai sai na. Nej ua ces nej yuav tsum muag ib hnub kom tas, yog nej muag ib hnub tsis tas ces nej yuav tsum muab xej yees cia os, los yog tias nej ua ces nej muab ntim xej yees cia na. Thaum uas muab hlais tau li ntawm no lawm no ces mam coj pes hau os. Kuv yuav siv dej tag nrho nws yog 3 lim dej na. 3 lim dej toj rau pob kws yog 2 kis lus, 2 kis lus pob kws ces toj rau 3 lim dej na. Los yog hais tias thaum uas muab hlais tau li ntawm no lawm no es nws muaj 1 kis lus os. Los yog tias nej luj thaum uas nws tseem nrog cov plhaub thiab cov tawv tib si no ces nws yog 2 kis lus na. Ces muab hlais ces muab hau rau 3 lim dej, hau kom nws npau npau los yog hais tias hau 15 nas this xwb na. Thaum uas nto 15 nas this lawm no ces muab tsaws cia kom nws txias peb mam coj pes paj lawm xwb os. Thaum uas nws txias li ntawm no lawm no ces coj pes paj los yog coj mus zom na. Peb yuav siv lub zom zom ntawm no. Lub zom no ces yog lub zom paj mab maib los yog hais tias lub paj nab paj nthuaj pais xwb os. Ces daus ib qho dej xyaw thiab ces mam coj pes paj li ntawm no na. Thaum uas paj tau nws mos mos lawm no ces coj los tso tsob kua los yog hais tias coj los kom nws si nws cov kua ntawd ces peb yuav au cov kua ntshiab ntshiab xwb, yuav tsis au cov phua na. Cov phua no no ces coj mus pov tseg os, peb tsis siv cov phua vim rau qhov nws ntxhib ntxhib os, peb toob kas cov nab noom xav li xwb na. Ces muab lim li ntawm no kom tas. Thaum hliv tau li no lawm no ces peb yuav rov qab muab cov kua hauv no coj pais hau ib lwm ntxiv na. Tab sis thaum hau, vib thi hau kom nws xob nyej xab no ces txhob rhauv hluav taws kub kub thiab koj txhob hau kom npau na. Koj muab vaj hais tias ua kom nws sov sov es nws yaj tau cov nab tas xwb. Nab tas no ces kuv yuav siv tag nrho nws yog ob khij na. Yog nej nyiam kom qab zib tshaj no los nej xav maj tawm tau, ho yog nej nyiam kom nws tsuag tshaj no no los nej xav maj tawm tau na. Peb hliv dej ces tau rau ob khij nab tas no. Tas ntawd no ces yuav los muab cov no txia lawm xwb yom, ces peb los rhaub dej os, rhaub dej ntawm no ces yuav siv dej tag nrho yog 2 lis dej na. 2 lis dej ntawm no ces peb yuav muab coj mus ua cov noom xum phu yom. Ces yuav siv 2 lis dej kub kub li ntawm no, yuav tsum siv cov dej kub kub na. Tas ces peb los siv tau kua liab liab ntawm no. Cov no ces koj yuav siv yij hob twg los tau nyob ntawm koj muaj. Cov dej ntawm no ces siv tag nrho yog plaub khij na. Plaub khij os los yog hais tias 400 qlas os. Tas ces siv poom mis mas li ntawm no no ces peb siv tag nrho nws yog peb khij na, peb siv poom mis qab zib los yog hais tias poom noom khub vam noom mas li ntawm no tag nrho yog peb khij os. Tas ntawd lawm no ces peb yuav siv hnab coffee mix los yog hais tias hnab khim thias ntawm no na. Yog nej muaj thwb khim thias los yog noom phoom twg los siv tau tag nrho. Hnab ntawm no no ces peb yuav siv tag nrho yog 60 qlas os los yog hais tias siv yog rau diav ntau na, rau diav los yog hais tias rau ua diav no ces rau diav thiab ib qho me me li ntawm no. Cov no no ces yog noom phoom los yog khim thias na. Muab do do kom nws yaj os. Thaum cov dej tseem kub kub mas nws thiaj li yaj na. Tas ces peb siv poom mis qha les sab los yog hais tias noom phoom cwj ntawm no na. Poom ntawm no no ces siv yog yuav luag tag ib poom los yog hais tias siv tag nrho ib poom na. Tas ntawd ces muab xuj yam do kom sib thaws os. Thaum uas nws sib thaws lawm no ces saj yog hais tias kheb khoob lawm no ces ua li no lawm xwb, ho yog nej nyiam kom kheb khoob saj no no ces nej tawm noom khub vam rau ntxiv na. Thaum uas tau li ntawm no lawm no ces muab hliv rau lub thom li ntawm no cia lawm xwb os. Ces peb los ua tus xuj kas xa khiaum na yom. Xa khiaum ces cov dej hauv no yog 2 lis ib yam nkaus na. Rau 2 lis dej rau qhov cub kom nws npau npau tas ntawd ces muab tsaws na. Muab tsaws ces peb yuav siv cov phoom xa ntawm no, cov phoom xa khiaum ntawm no no ces peb yuav siv tag nrho nws yog 40 qlas xwb na. 40 qlas no ces muab rau rau hauv ces nej txhob do nej cov xa os, nej muab nias nias kom nws raus rau hauv xwb ces muab hau khwb cia li 15 nas this na. Tom qab 15 nas this lawm no ces muab coj los koos li ntawm no xwb os. Muab koos cov xa tawm na. Muab koos cov xa tawm ua tej cov kua xwb os. Yog hais tias nej xav kom kheb khoob no ces nej daus rau hauv no ces nej muab koos ob peb lwm ob peb lwm li no xwb na yom. Ces nws yuav tau cov nab xa uas kheb khoob lawm. Cov xa ntawm no no ces siv ib zaug li no puas tseg kiag xwb na. Phwj rau qhov khuas kheb khoob no, ho yog nej paj yav toob thwm no los nej kuj siv ob zaug los kuj tau nyob ntawm nej yom. Tab sis mas kuv tsis neb nam, kuv neb nam kom siv ib zaug no puas tseg xwb na. Thaum uas muab tso tau cov kua li ntawm no lawm no ces cov kua nws yuav ntsuab ntsuab li ntawm no na. Nws yuav tau cov kua ntsuab ntsuab li ntawm no, ces peb mam li los tov hnab khim thias ntawm no los yog hais tias hnab noom phoom ntawm no, ces peb yuav rau tag nrho nws yog 60 qlas na. Los yog hais tias rau diav ntau ib yam li puag ta ub peb rau xwb. Thaum uas rau cov noom phoom no rau lawm no ces yuav xav kej hais tias peb cov xa nws yuav pauv xim lawm os. Ces nws yuav tau cov xim zoo zoo nkauj li ntawm no lawm, tab sis mas nws tseem muaj xub pab xoom lwm lwm yam thiab na. Rau nab tas tag nrho nws yog 120 qlas os, los yog hais tias ib khij, 1.2 khij no yog 120 qlas. Thaum rau nab tas tas lawm ces rau noom khub vam los yog noom mas li ntawm no yog 220 qlas thiab na. 220 qlas li no no ces muab do rau hauv kom tas. Thaum uas muab rau li no lawm no ces kuj muab do do me ntsis ntxiv os. Tas ntawd no ces peb yuav rau poom mis qha des sab ntawm no na, los yog hais tias noom cwj na yom. Poom ntawm no no ces peb yuav rau tag nrho yog 160 qlas os. 160 qlas ntawm no thaum peb rau tas lawm no ces muab do do kom nws sib thaws saj yog kheb khoob txaus lawm ces ua li ntawd lawm xwb. Ho hnab uas xa dees ntawm no los kuj ua ib yam nkaus hnab xa khiaum xwb na. Pab li mas ces ib yam nkaus li hnab xa khiaum xwb os, ces kuv thiaj li tsis thaij thiab a thib npais laj iaj rau nej vim rau qhov hais tias nws ua zoo kiag ib yam li hnab xa ntsuab ntsuab puag ta ub xwb na. Cov dej no ces 2 lis, ho cov phoom xa ces yog 40 qlas ib yam nkaus, ces rau khim thias yog rau diav los yog hais tias 60 qlas ib yam nkaus xwb na. Ces ua tib tug xuj ib yam li puag ta ub kiag xwb os, ces kuv thiaj li tsis tau thaij laj laj iaj rau nej vim rau qhov tias nws ua li tus xa khiaum puag ta ub xwb. Ces nab tas los kuj rau ib yam nkaus xwb thiab os. Tas ntawd ces noom khub vam tas los kuj rau ib yam nkaus xwb thiab os. Tas ntawd ces noom khub vam kuj yog 220 ml, 220 qlas ib yam, noom cwj ces yus kuj yog 160 qlas ib yam nkaus xwb. Ces pab li mas no ces toom peb peb ib yam nkaus li tus xa khiaum ntawd na, tab sis yog hais tias nej saj nej nyiam kheb khoob tshaj no ces nej kuj tawm noom khub vam noom thias khim thias rau tau na, nyob ntawm nej xa duaj thiab nyob ntawm nej nyiam los xaj yom. Ces no nws kuj yog tus xuj kas fes yuav rau dej tag nrho yog 1 lis na. 1 lis dej li ntawm no no ces toj rau kas fes yog 80 qlas os, cov phoom kas fes ntawm no no ces yog 80 qlas na. Rhaub dej kom npau npau tas ces kuj yog muab qhov cub tua, Ces kuj muab cov kas fes ntawm no coj mus xej li ntawm no na. Muab tso li ntawm no muab xej cia li 5 nas this os. Tab sis mas yog hais tias yus tsis xej no los yus kuj phaj nyas nyas nias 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 li ntawm no phwj rau qhov kom cov kas fes nws tawm los na yom, cov kua kas fes kheeb khuab nws thiaj tawm los. Ces thaum uas muab ua li ntawm no paj mas kom yus paj mas li 4 5 nas this na ces kuj mam li muab lub hnab no coj mus pov tseg na. Thaum uas tau cov nab kas fes li ntawm no lawm no ces mam muab coj los hliv rau hauv lub phiab ntawm no phwj rau qhov yuav do tso paj xoom lwm lwm yam rau os. Thaum uas muab tso li ntawm no lawm no ces muab cov plhaub ntawm no pov tseg lawm xwb vim rau qhov nws tshuav cov phua me ntsis lawm xwb ces muab cov phua ntawm no tso kua kom huv coj mus pov tseg xwb na. Ces yuav ua cov kua ntawm no coj los tod. Cov kua kas fes no ces nws yuav dub nciab thiab tsw tsw ha tshaj plaws li, haus tau tim cawv tshaj plaws li na. Tas ntawd ces peb rau khim thias no, hnab khim thias ntawm no no ces peb yuav rau, kuv tsis nco qab lawm, cov peb rau ua ntej ntawd nws yog nab tas na. Nab tas no ces peb yuav rau tag nrho nws yog 110 kas las os. Ces peb mam los rau hnab khim thias ntawm no, hnab khim thias ntawm no no ces peb rau tag nrho yog 50 kas las xwb na, los yog hais tias 5 diav ntau me ntsis xwb os. 50 kas las xwb. Yog hais tias nej nyiam kom nws mas tshaj no no los nej xav maj teem rau ntxiv na. Tus xub kas fes ntawm no no ces tsis rau noom cwj lawm, noom cwj ces peb rau thaum uas peb yuav muab muag rau lawv lawm xwb. Tas ntawd ces rau noom khooj vam nws yog 110 kas las ib yam nkaus os. Noom khooj vam thiab nab tas no ces rau pab li mas ib yam nkaus na. Thaum uas tau li no lawm no ces saj los xaj nws kheej phuaj txaus li nej nyiam lawm no ces coj mus hliv rau lub taub npaj tos muag lawm xwb. Ces ntawm no peb yuav ua tus xub tauj pais na. Tus xub ntawm no ces peb yuav siv dej tag nrho nws yog 2 lis, ces peb yuav siv hnab phoom phwj ntawm no coj los do na. Hnab phoom phwj ntawm no no ces toj rau 2 lis dej no ces kuv yuav siv tag nrho cov phoom phwj nws yog 100 kas las os los yog hais tias 1 khij phoom phwj na. Ces yog hais tias nej ua muag no ces nej xav maj pav xuj tau, yog nej nyiam kheej khuab tshaj los yog cwj tshaj no los nej xav maj pav tau na. Ces rau phoom phwj rau hauv cov dej kub kub hauv no muab do do me ntsis os. Thaum uas rau cov phoom phwj tas lawm no ces rau nab tas na. Nab tas no no ces peb yuav rau tag nrho yog 120 kas las os los yog hais tias 1 khij ntau na. Thaum rau li no lawm ces kuj muab do do me ntsis thiab os. Tas ntawd ces peb rau noom phoom os, hnab noom phoom ntawm no no ces peb rau yog 40 kas las lawm xwb. Vim li cas? Vim rau qhov hais tias hnab phwj ntawm no no ces nws muaj qhov mas ntawm nws tus kheej lawm na, ces tsis cam pes rau ntau ntau los tau, ces rau yog 40 kas las xwb os. Thaum uas rau noom khim thias tas lawm ces rau noom khooj vam na. Noom khooj vam ntawm no no ces rau tag nrho ib poom lawm no, ib poom noom khooj vam ntawm no no ces peb rau tag nrho na. Tas ces noom cwj, noom cwj no ces peb kuj rau tag nrho ib poom noom cwj li ntawm no thiab os. Yog hais tias nej nyiam qab zib los yog nej nyiam mas vam tshaj ntawm no no ces nej phwj noom khooj vam thiab phwj mis coffee mate rau tau ntxiv na. Ho yog nej tsis nyiam no los ua tus xub ntawm no xwb los tau. Cov no xub no ces nej xav maj pav khwb pav loos tau li yam nej nyiam os, tab sis yog nej tsis pav no los ua li tus xub uas kuv ua hauv no xwb los yeej tab tom qab qab thiab muag no ces yeej laib kam lais zoo lawm na. Thaum uas tau li no lawm no ces muab hliv rau hauv lub taub lawm xwb os. Tus xub tauj pais uas peb yuav ua ntawm no no ces peb yuav ua tus xub noom xuav na, yuav siv dej tag nrho nws yog 1 lis dej os. 1 lis dej li ntawm no no ces peb yuav rhaub kom npau npau na, tas ces peb mam li rau nab tas no ces peb rau yog 120 kas las na, los yog 1 khij ntau os. Thaum rau nab tas tas lawm kuj muab do do me ntsis phwj rau qhov tias nab tas thiaj yaj. Thaum rau nab tas tas lawm no ces peb rau poom mis qab zib ntawm no na, poom mis qab zib no no ces peb rau yog 200 kas las xwb os. Los yog hais tias 2 khij na, 2 khij mis qab zib ntawm no. Thaum rau cov mis qab zib tas lawm no ces peb mam li los rau cov mis tsuag na yom. Muab do do me ntsis ntawm no, ces rau hnab khim thias los yog hais tias hnab coffee mate ntawm no. Hnab coffee mate ntawm no no ces rau tag nrho nws yog 2 khij os. Cov mis noom phoom los yog coffee mate ntawm no peb yuav rau ntau me ntsis na, vim rau qhov nws yog tus xub mis xwb no ces yuav tau neb qhov khib khub ntawm nws me ntsis os. Thaum rau tas li no lawm no ces rau qhov mis tsuag me ntsis rau na, mis tsuag no ces rau tag nrho ib poom thiab os. Nws thiaj li khib khub no, rau tag nrho ib poom mis tsuag li ntawm no rau. Thaum rau tas li no lawm no ces nej saib yog hais tias nws tsis qab zib los yog nws tsis qab qhov twg no ces nej xav maj teem tau ntxiv na. Nws teem tau nyob ntawm nej nyiam ib yam kuv hais nej, yog nej nyiam qhov mas no ces nej teem coffee mate ntxiv os. Thaum ua tau li no lawm no ces peb ua tus xub Ovaltine no, Ovaltine ntawm no no ces peb yuav rau dej tag nrho nws yog 2 lis ib yam nkaus na. 2 lis dej ntawm no no ces peb yuav rau tag nrho cov phoom Ovaltine ntawm no nws yog 2 khij os, 2 khij phoom Ovaltine ntawm no los yog 200 kas las thiab na. Thaum uas rau muab do do kom nws yaj os. Thaum nws yaj lawm no ces peb yuav rau hnab coffee mate los yog hais tias hnab khim thias ntawm no. Hnab ntawm no no ces peb rau yog 80 kas las xwb os, los yog hais tias rau yog 8 diav ntau 9 diav xwb na. Yog hais tias nej nyiam khib khub los yog nyiam mas tshaj ntawm no no ces nej teem tau ib yam li nej nyiam os. Thaum uas rau li ntawm no tas lawm no ces mam rau nab tas rau yom. Yog hais tias Tus xub ua ka lem ntawm no ces muab ib lim dej coj pes rhaub kom npau npau los yog hais tias coj mus ua kom kub kub phwj rau qhov tias thiaj tau yaj cov nab tas na. Yog nej tsis muaj dab tsi yam ua lub hliv no ces nej muab lub poom kab thib kuv muab rau nej ntawd coj mus hliv plaub poom dej rau os. Ib poom kab thib no ces nws yuav muaj yog 250 ml ces plaub poom ces yog 1000 ml ces yog 1 lim na. Ces rau nab tas tag nrho nws yog 8 diav os, 8 diav no ces nws yog ib khij na. Yog nej tsis muaj khij luj no ces nej daus yog 8 diav nab tas rau ces rau ib qho me ntsev li ntawm no. Thaum cov kua nab tas yaj tas lawm no ces rau kab thib rau na, kab thib no ces kuv yuav rau yog ib kheeb poom xwb os. Rau ib lim dej no ces ib kheeb poom os. Ces poom mis tsuag ntawm no kuv yuav rau ib kheeb poom thiab na, tab sis yog nej tsis muaj poom mis tsuag ntawm no no ces nej rau hnab qhau fim mem ntawm no, hnab qhau fim mem ntawm no no ces nej rau peb diav xwb na. Tas ntawd ces rau poom mis qab zib ntawm no na, poom mis qab zib no no ces kuv rau, muab dab diav no hais ua tsib diav os, tsib diav no ces toj rau ib lim dej na. Tus xub ntawm no ces nws qab tau kheeb khoob tshaj plaws, yog hais tias nej rau cov qhau fim mem ntawd no ces nws yuav tsw tsw qab os, ho tab sis yog nej tsis muaj qhau fim mem no ces nej rau mis li no los tau. Ces yuav muab faib ua ob peb tais li ntawm no. Yog hais tias nej ua muag no ces kuv neb nam rau nej rau hnab qhau fim mem ntawd na. Ntawm no no ces nws yog luam xaj mis ces kuv tsis rau dab tsi rau ces los rau ua rau luam xaj os vas tis na los yog hais tias ua ka lem os vas tis no, os vas tis no ces yuav rau hnab os vas tis ntawm no rau na, os vas tis no ces rau tag nrho ib hnab os, qhov dej hauv no ces nws muaj pab mam li 250 ml yom, ces los yog hais tias pab mam li ib poom kab thib ntawd na. Nej yuav tsum rau os vas tis thaum nej cov dej kub kub os, tab sis yog hais tias nej cov dej tsis kub thiab yog hais tias nws ho tsawg tsawg no ces nej txhab ib qho dej kub li ntawm no ntxiv na. 250 ml os, ces txhab ib qho dej kub li ntawm no ntxiv os, qhov dej kub no ces nws muaj pab mam li 150 ml na. Thaum uas rau li no tas ces muab do do li ntawm no kom cov os vas tis no yaj xwb. Thaum uas nws yaj tau lawm yog hais tias nej muab saj nws qab zib txaus lawm no ces ua li ntawd lawm xwb na, muab txia ces los ua luam xaj toj pais lawm xwb os. Luam xaj ntawm no ces kuv yuav siv taub ntawm no ua na. Taub ntawm no ces nws qab qab zib lawm os. Qhov kua nab tas los yog kua kab thib hauv no ces nws muaj pab mam li 250 ml na. Ces poom ntawm no no ces nej rau ntau rau tsawg los nyob ntawm nej, nej nyiam kom nws tsw tsw qab ntau ntau no ces nej rau ntau xwb os, tab sis ntawm kuv no ces kuv yuav rau li hauv no na. Yog hais tias nej nyiam kom nws tsw tsw qab ces nej rau kom ntau zog, tab sis mas tus xub ntawm no nws qab qab zib thiab tsis tas li ntawd los poom no nws qab qab zib lawm ces nej xav maj rau dej ntxiv los tau na. Yog nej tsis rau no los nej ua raws li kuv tus xub hauv no xwb los yeej tau os. Qhov uas nyob hauv lub phiab hauv no ces nws muaj pab mam li 250 ml los yog pab mam ib poom kab thib ntawd na. Thaum uas muab rau li ntawm no rau los nws qab zib dhau lawm ces kuv thiaj li txhab ib khob dej kub li ntawm no ntxiv rau os. Ntawm nej no ces nej ua nej saj raws ib yam li nej nyiam na. Yog hais tias nws qab zib li nej nyiam lawm no ces yuav li ntawd xwb, ho yog nws tsis tau qab zib heev no ces nej mam li rau ntxiv os. Ho ntawm no no ces kuv ua luam xaj phwj na. Phwj no ces kuv tau txhab ib khob dej kub ntxiv vim rau qhov tias kuv cov dej hauv no nws txias lawm, ces txhab ib khob dej kub ntxiv ces mam li rau phoom phwj rau na. Phoom phwj no ces ua ntau ua tsawg nyob ntawm nej nyiam, nej nyiam kom yog kheeb khoob no ces nej rau ntau xwb. Qhov no ua cas ho tsis txhab me ntxiv lawm vim rau qhov tias cov phoom phwj no ces nws yeej muaj luam xaj uas nws muaj khuam mas ntawm nws tus kheej lawm, ces rau li ntawm no xwb los yeej tau lawm na. Ces muab nws do do li ntawm no kom yaj os, yog cov dej kub kub mas nws thiaj yaj tau na, yog dej txias txias lawm no ces nej yuav tau rov qab muab cov mis no coj pes hau kom nws kub kub os. Yog hais tias thaum tau nws cov luam xaj li ntawm no lawm no ces muab qee li no coj mus cia phwj rau qhov tias ib pliag kom nws txias ces yuav coj los ntim lawm xwb na. Ces nej nyiam ua luam xaj dab tsi no ces nej mam rau li ntawm no rau xwb os. Ho yog hais tias nws qab zib tsis tau txaus no los nej mam li rau poom mis qab zib ntawm no ntxiv li no xwb na. Txhua txhua yam no ces nej xav maj tawm tau ib yam li nej nyiam yom. Yog hais tias nej nyiam kom qab zib tshaj ntawd kheeb khoob tshaj ntawd no ces nej tawm mis rau ntxiv na, thiab tawm dej rau li ntawm no. Yog hais tias qhov twg nej tsis nkag siab no ces nej rov qab hu tuaj noog kuv los yog sau ntawv tuaj noog kuv. Yog nej tsis noog kuv, nej tsis sau ntawv tuaj noog kuv ces kuv tsis paub hais tias nej tsis nkag siab no na. Nej saib raws li cov uas kuv ua ntawm no, yog qhov twg nej tsis nkag siab thiab nej ua tsis tau no ces nej hu tuaj noog kuv es kuv qhia nej ua na. Thaum ua tau li no lawm no ces muab hliv rau hauv lub fwj no es phwj rau qhov coj mus ntim thiaj li tsis txeej os. Muab hliv rau hauv lub fwj no yuav coj mus ntim rau hnab yas thiab ntim rau tus ab kaj tus na. Thaum muab ntim rau hauv lub hnab yas no ces muab hliv li ntawm no xwb, nej txhob ntim kom puv lub ncauj hnab nej thiaj khi laib na. Ntim lub hnab yees no no ces nej tseg pab mam li ob yag tes los yog hais tias ob tug ntiv tes saud nej thiaj li khi laib os. Tab sis ntawm no no ces nws yog lub hnab me me xwb ces siv coj yees los pav lub ncauj hnab li ntawm no xwb os. Thwb ntawm no no ces nej xav maj pav nruj nruj li ntawm no tau na, rau qhov thwb hnab yees kuv muab rau nej no ces nws yog thwb tsis tawg os. Ces nej pav puv puv li ntawm no no yeej tsis ua cas na. Ntawm no ces nws yog luam xaj mis os. Nej nyiam luam xaj dab tsi no ces nej ua luam xaj ntawd coj los ntim xwb na. Vib thim pav ncauj hnab no ces nej tuav lub ncauj hnab es nej muab ntswj ntswj li no kom nruj nruj nej mam li pav os. Thaum nej ua mus muag lawm nej yuav muag li cas, yog hnab me me li hauv xwb no ces ib hnab 100 na, ho hnab loj thiab ntev zog ntawm no lawm no ces muaj ib hnab 200 os. Ces vib thim khi ncauj hnab no ces khi li ntawm no xwb na. Nej tuav lub hnab li ntawm no ces nej rub txoj hlua li no ces nej khi ib yam li kuv khi ntawm no xwb os. Tuav pem no los ces mam li coj los qhia lub qab ntawm no, ces mam coj los tuav lub ncauj hnab ntawm no na. Ces qhab tos no no ces nej siv zog rub nej txoj hlua kom nruj nruj ces nej rub lub ncauj hnab nqes hauv lawm xwb os. Rub nqes li no lawm xwb ces thiaj li laib lub hnab zoo nkauj li ntawm no. Ces kuv los pwv xav ib qho li ntawd rau nej saib lawm hais tias nws khi li cas. Ces no yog kuv khi kuv ces tsis muaj leej twg thaij ces kuv khi no xwb tsam nej ho tsis pom na. Txoj hlua nej khi ntawd no ces nej siv txoj hlua zoo li cas los tau tab sis phaj nyas txhob siv txoj hlua me me heev na. Yog nej siv txoj hlua me heev no ces nws yuav khi tau nej txoj hnab tu tu os. Cov ab kab tus ntawm no no ces kim kim ces nej muag ib tug 300 los tau na. No ces kuv los qhia nej vib thi uas nej yuav rau cov xim rau hauv zoo zoo nkauj na yom. Nej muab hnab xim coj los tho ces nej muab paim li no rau hauv na. Nej phaj nyas paim kom tau nws pais hauv, yog tias nej muaj lub npij npij zoo ib yam li lub kuv muab rau nej ntim ka lem ntawm ko na. Nej muab lub ntim rau hauv lub hauv nej mam li muab ntxig pais hauv nej nyem rau hauv qab zog los laib na. Tab sis no ces kuv ua ib qho rau nej saib hais tias ua li cas. Yog thaum nej muab paim rau hauv no ces nej tsuas muab ntiv tes swb li no xwb na, nej nyem kom nws ua lais zoo li cas no ces nej swb kom nws ua lais zoo li ntawd xwb ces nej nyem nej cov mis los yog hais tias nej nyem nej cov nab ka lem no rau ces nws yuav ua tau lais zoo zoo nkauj li nej nyiam xwb na. Yog nej nyiam kom nws luaj lais zoo li cas ces nej xav maj ua tau. Ces thaum ua laib los ces nws zoo zoo nkauj li ntawm no lawm. Ces thaum ua ntim tag nrho cov luaj xab thooj mis coffee mate rau tau ntxiv na, ho yog nej tsis nyiam no los ua tus xuj ntawm no xwb los tau. Ntawm no xuj no ces nej xav maj pav khwb pav loos tau li yam nej nyiam os, tab sis yog nej tsis pav no los ua li tus xuj uas kuv ua hauv no xwb los yeej tab tom qab qab thiab muag no ces yeej laib kam lais zoo lawm na. Thaum ua tau li no lawm no ces muab hliv rau hauv lub taub lawm xwb os. Tus xuj toj pais uas peb yuav ua ntawm no no ces peb yuav ua tus xuj noom xuav na, yuav siv dej tag nrho nws yog 1 lim dej os. 1 lim dej li ntawm no no ces peb yuav rhaub kom npau npau na, tas ces peb mam li rau nab tas no ces peb rau yog 120 glam na, los yog ib khij ntau os. Thaum rau nab tas tas lawm kuj muab do do me ntsis phwj rau qhov tias nab tas thiaj yaj. Thaum rau nab tas tas lawm no ces peb rau poom mis qab zib ntawm no na, poom mis qab zib no no ces peb rau yog 200 glam xwb os. Los yog hais tias ob khij na, ob khij mis qab zib ntawm no. Thaum rau cov mis qab zib tas lawm no ces peb mam li los rau cov mis tsuag na yom. Muab do do me ntsis ntawm no, ces rau hnab khim thias los yog hais tias hnab coffee mate ntawm no. Hnab coffee mate ntawm no no ces rau tag nrho nws yog ob khij os, cov mis noom phoom los yog coffee mate ntawm no peb yuav rau ntau me ntsis na, vim rau qhov nws yog tus xuj mis xwb no ces yuav tau neb khuam khib khub ntawm nws me ntsis os. Thaum rau tas li no lawm no ces rau qhov mis tsuag me ntsis rau na, mis tsuag no ces rau tag nrho ib poom thiab os. Nws thiaj li khib khub no, rau tag nrho ib poom mis tsuag li ntawm no rau. Thaum rau tas li no lawm no ces nej saib yog hais tias nws tsis qab zib los yog nws tsis qab qhov twg no ces nej xav maj tawm tau ntxiv na. Nws tawm tau nyob ntawm nej nyiam ib yam kuv hais nej, yog nej nyiam qhov mas no ces nej tawm coffee mate ntxiv os. Thaum ua tau li no lawm no ces peb ua tus xuj Ovaltine no, Ovaltine ntawm no no ces peb yuav rau dej tag nrho nws yog 2 lim ib yam nkaus na. 2 lim dej ntawm no no ces peb yuav rau tag nrho cov phoom Ovaltine ntawm no nws yog ob khij os, ob khij phoom Ovaltine ntawm no los yog 200 glam thiab na. Thaum uas rau muab do do kom nws yaj os. Thaum nws yaj lawm no ces peb yuav rau hnab coffee mate los yog hais tias hnab khim thias ntawm no. Hnab ntawm no no ces peb rau yog 80 glam xwb os, los yog hais tias rau yog yim diav ntau cuaj diav xwb na. Yog hais tias nej nyiam khib khub los yog nyiam mas tshaj ntawm no no ces nej tawm tau ib yam li nej nyiam os. Thaum uas rau li ntawm no tas lawm no ces mam rau nab tas rau yom. Yog hais tias rau noom khuab vam ua ntej los tau. Noom khuab vam ntawm no no ces peb yuav rau tag nrho yog 200 glam na, 200 glam los yog hais tias ob khij os. Tas ces nab tas no ces peb yuav rau yog 40 glam xwb os. Yog hais tias nej xav phaj pab li mas nab tas no ces nej luv noom khuab vam ntxiv na. Ces noom cwj yog rau tag nrho 160 glam os. Thaum rau xab pab xoom ua ke tas li no lawm no ces yuav li no lawm xwb na. Yog nej nyiam khib khub li cas no los nej xav maj pav tau xuj ib yam li nej nyiam os. Thaum tau txhua txhua yam li ntawm no lawm no ces thaum nyuam qhuav tau tshiab tshiab ces nws cov xim yuav tsis tshua zoo nkauj los yog nws cov xim yuav tshiab tshiab li ntawm no na. Tab sis kuv neb nam kom nej ua cia ib hmos tag kis nej mam coj pais muag los yog hais tias lam xuj tiag tiag no ces yeej ua tso twb ywm ib hmos tag kis mam coj pais muag na. Cov mis qab zib los yog hais tias cov noom xoo phu, noom yees ntawm no no ces nws muaj cov phoom khim thias tawm me ntsis sab saud no na. Nws yuav zoo li ntawm no, thaum nej ua los nws yeej yuav zoo li ntawm no thiab. Ces ntawm no yog muab cia twb ywm ib hmos tag kis na, ces cov khais muv no ces cia ib hmos tag kis cov khais muv kuj zoo li ntawm no. Los mus rau cov khim, cov dej ua txhua txhua yam los cov no kuj yog nab xas li, o van tin, kas fes na, thiab xas noom na yom. Txhua txhua yam li ntawm no no ces mam li muab daus rau hauv khob xwb os. Vib thi muag ua khob no ces yog muag khob 18 oz no ces ib khob 10 phav na, ho yog hais tias 20 oz, 22 oz lawm no ces ib khob 15 phav lawm os. Dej na 12 has 15 phav os. Ces rau me ntsis khais muv li ntawm no los tau, ho yog hais tias nej tsis rau khais muv no los yeej tau thiab na. Nyob ntawm nej seb nej koom lub qhab nws zoo li cas seb nej puas rau khais muv los tsis rau. Ho hais txog ntawm rab diav daus no ces nej yuav siv cov diav zoo li cas los tau, tab sis kuv neb nam kom ib lub khob no yuav tsum nws muaj ib rab diav ntawm nws xab phob xuab tua na. Ho yog hais tias nej yuav daus ib rab diav li no coj mus daus rau txhua txhua yam no ces nws yuav qaub sai sai os. Ces ntawm no yog tus xub o van tin no, nws yuav ua tau ib khob zoo zoo nkauj li ntawm no na. Thaum ua rau nab kheev los mus lawm ces tab tom qab tau los loo tua. Tab sis mas ua li kuv hais nej ntawd, yog hais tias nej rab diav nej siv ib rab xwb no ces nej yuav tsum muaj ib lub taub coj los laab, coj los ntxuav nej rab diav na, ib lub taub ntim dej nej yuav tau muab rab diav yaug tas li os. Tab sis mas ua li ntawd ces nws yeej tsis voj npaum li koj ib lub taub no, koj yuav tsum muaj ib rab diav xab phob ntawm nws xwb na. Tus xub ntawm no no ces nws yog noom yees los yog noom xoo phu. Ib khob li ntawm no no ces ntawm kuv no kuv muag ib khob 12 phav os. Yog hais tias nej muag no ces kuj nyob ntawm nej koom lub qhab seb zoo li cas yom. Ntawm no ces kuj yog luas xaj phwaj na. Nej daus ntau daus tsawg thiab nej rau nab kheev ntau nab kheev tsawg los kuj nyob ntawm nej txawj ua txawj au kam lais ntawm lub qhab na, thiab nej txawj teej li cas no los kav tsij teej tau yom. Ces nws tau cov zoo nkauj li ntawm no. Tas ntawd no ces nws yog tus xub kas fes na. Cov kas fes ntawm no kuv qhia nej hais tias tsis rau noom xus los yog hais tias tsis rau noom cwj no yom, ces thaum nej rau li ntawm no lawm no ces nej mam li rau noom cwj los yog qhov nws saj ntawm no rau na. Phwj li cas? Phwj rau qhov hais tias lawv hu hais tias kas fes noom xus no ces nws yog li ntawm no.